Ndi khou ni vhona uri ni khou vhilaela nga vhadzio zwifha, ni khou vhilaela nga vhadzio sa fulufhedzea, ni khou vhilaela nga magoswi. Ni songo tsha vhilaela. Yani vhale kha Nzumbululo 21 verse 8 i ḓo vha i tshi khou ni sumbedzisa uri havho vhathu mukovhe wavho zwo vha fanelaho ndi hangei dzivhani ḽi dugaho mulilo na tsevhela ḽi re lufu lwa vhuvhili. So havho vhathu vha bviseni mbiluni yaṋu, vha na zwo vha lindelaho, vha rabeliseni uri vha shanduke. Itani nga nḓila dzoṱhe uri ni ḽi swikise fhungo ḽa uri vha shanduke. Zwa bala vha ḓi isa phanḓa na mazwifhi yavho, u sa fulufhedzea havho, vhugoswi yavho, instead ya uri arali hu na zwithu zwine vha khou funa u zwi amba zwa bvela khagala, vha actor sa magoswi, vha vha dzi cowards. Havho vhathu ndi vhathu vhane a vha fulufhedzei, vhathu vha mazwifhi. Vho lindeliwa nga pit of hell, ndi hone hune vha belonga hone. Don't worry about them. Don't worry about them. Na musi vha sathu swika heleni, tshiṅwe tshifhinga fate i a dilana navho, tshiṅwe tshifhinga nature i a dilana navho, i tshi khou dilanela navho uri vha shanduke, not u vha vhaisa, uri vha shanduke kha zwine vha vha zwone zwi si zwavhuḓi. So the next time ni tshi ṱangana na vhathu vha sa fulufhedzei, vha dzi zwifha, dzi cowards, magoswi, vha sa koni u imela tshiṱori tshavho, ni zwi ḓivhe zwori hune vha belonga hone ndi hangeini muliloni na tsevhelani lune lwa tou vha lufu lwa vhuvhili. We are not saying you are holier than thou. Inwi ni holy u fhira vhathu vhoṱhe, ni na dzi flaws dzaṋu. So arali ni tshi kona u ṱanganedza uri ni na zwiṅwe zwine zwo khakhea, musi ni tshi kaidziwa na admit na shanduka, well, that's good. Ri khou ṱoḓa zwenezwo. But hu na vhaṅwe vhane vha vha na weakness ya vhugoswi, u zwifha, thiri na u sa fulufhedzea.